Bienestar. Y uno de los asuntos que nosotros queremos hoy resaltar es nuestra salud mental, nuestro bienestar y vamos a hablar de un tema en especial que ahora lo conversaba con una amiga. Creo que me atrevería a afirmar que un porcentaje muy alto, por no decir todos, hemos tenido en cualquiera de nuestras épocas de la vida el bruxismo. Por eso nos animamos, Beatriz y yo, a estudiarlo, a conversar con personas que conocen más del tema, a identificar quiénes son esos referentes y esos especialistas que están hoy atendiendo esta condición, porque vemos que frecuentemente nos preguntan por alguna ayuda, que la idea es resolver a través de JUS con estos productos tan mágicos esta condición que a veces afecta. Queremos contarles que vamos a mirar el bruxismo como con un enfoque desde un termómetro. ¿Qué quiere decir eso? Queremos ver si ese bruxismo está presente en nosotros y si ese bruxismo nos está dando alguna información importante que debamos tener presente. Vamos a hacer unas preguntitas, para eso les recomendamos tengan un papelito y un lápiz a la mano para que se contesten esas preguntitas y hagamos un pequeño autodiagnóstico, porque no todo lo vamos a resolver acá, pero sí les vamos a contar a dónde acudir en caso de que veamos que esta situación está en un nivel muy intenso y que no nos habíamos dado cuenta para que podamos solicitar esas ayudas que necesitamos. Vamos incluso a conocer varios de los factores que inciden en que nosotros podamos tener una condición de bruxismo, porque definitivamente, y algo muy importante, es que es multifactorial. ¿Y qué quiere decir multifactorial? Que a mi hermana, que tiene bruxismo, la condición que la acelera ese bruxismo puede ser totalmente distinta a la que a mí. Entonces vamos a identificar qué es lo que nos está pasando. Para nosotros y para JUS, la aromaterapia es fundamental y creo y sabemos que es una compañía pionera en la aromaterapia, que es una compañía juiciosa que ha estudiado los efectos en el cerebro de las aromas. No es solamente que huelan rico, que conecten conmigo, sino que es tan importante nosotros identificar ese mensaje que ese aroma nos está dando a cada uno de nosotros e ir conociendo qué me está ayudando a mí. Entonces vamos a hablar un poco de ese ritual de aromaterapia, Ay, un momentico, yo le pongo a esto, qué pena con ustedes, pero lo cambié ahorita. Y segundo, vamos entonces a identificar las causas, los síntomas y qué combinaciones vamos a sugerirles a ustedes para que podamos atender esta situación. Y les vamos a dar unos ejercicios prácticos, unos ejercicios que desde nuestra postura, desde la manera como vamos a ritualizar el irnos a la cama, por ejemplo, a dormir y a descansar, nos va a decir cuál es la noche que vamos a pasar. Tengamos siempre presente que nosotros podemos programar nuestro cerebro para tener una noche reparadora, para tener una noche tranquila. Y si nosotros nos proponemos todas las noches a dormir perfecto, lo vamos a lograr. Para eso tenemos que identificar algunos rituales que debemos hacer para lograrlo. Vamos entonces con la siguiente, Beatriz. Partamos desde la identificación de qué es y qué no es un bruxismo. No es una enfermedad, o sea, no lo consideremos como una enfermedad, pero sí es un signo, es un síntoma de algo que está ocurriendo en nosotros. Es un comportamiento que a veces si no lo identificamos, si no lo atendemos, si no lo intervenimos, podemos llevar años padeciendo el bruxismo. Definitivamente es una respuesta del sistema nervioso central. ¿Qué significa que es una respuesta del sistema nervioso central? Es un síntoma que nos está dando unas alertas. Si yo tengo bruxismo, no es porque tengo una maloclusión, no.
Tengo bruxismo porque tengo algo que no estoy resolviendo en el día a día y lo estoy expresando en la noche que estoy sin ese control. Es un termómetro involuntario. A mí me parece maravilloso como ese término de termómetro, porque el termómetro siempre lo usamos para identificar si tenemos alguna alteración, si tenemos fiebre, si tenemos una enfermedad, qué está pasando, bajón o sube. Entonces es como ese medidor que tenemos. Pensemos en el termómetro del bruxismo y preguntémonos qué pasa, cuál es la situación por la cual estoy pasando y que no la estoy resolviendo y no la estoy interviniendo. Definitivamente es un trastorno en los músculos masticatorios. Se caracteriza por apretar, por rechinar o por crujir los dientes. Y definitivamente encontramos en la literatura que hay bruxismo nocturno y hay bruxismo de vigilia. Por eso hoy vemos muchas personas que deben usar sus plaquitas, que ahora las vamos a mirar un poquito, de día y de noche. ¿Ya? Inicialmente hay unas personas que arrancamos con la placa nocturna, pero vemos que en el día también estamos llevando al bruxismo, entonces hay que usarlas en el día. Entonces, uno de los aprendizajes que hoy queremos dejar muy claro es que definitivamente el bruxismo no es un problema de dientes o de mala mordida o de mordida. No, es una actividad muscular regulada por el sistema nervioso central. Y ese sistema nervioso central tiene mucho que ver con nuestros estados de estrés, de alerta, de sueño, de todas esas situaciones del día a día que no podemos resolver. Entonces, hay 6 asuntos que queremos dejar de manera rápida enunciados, pero que quienes deseen profundizar en cada uno de ellos, les queremos decir que tenemos la documentación de donde sacamos eso, entonces con mucho gusto lo podemos compartir. Entonces, definitivamente, el bruxismo es una actividad muscular, no es simplemente de nuestros dientes. Durante el sueño, el bruxismo aparece como unos micros despertadores del cerebro. Entonces, no es permanente, sino que es en momentos de nuestro sueño. Ese sistema nervioso autónomo y ese sistema nervioso central participan directamente. Ese estrés, esa ansiedad y esa carga emocional son los factores más importantes que inciden en el bruxismo. Hay una participación de los neurotransmisores y la mordida no es lo que explica todo. Obviamente, muchas veces quien nos lo diagnostica es nuestro odontólogo, porque es el que entra a nuestros dientes y encuentra que tenemos algunos dientes despicaditos o tenemos o quebramos alguna corona o quebramos algún diente. Él puede identificarnos incluso primero que nosotros. Entonces, la siguiente, vamos a hacernos estas preguntas y para esta diapositiva fue que les dije al principio que tuviéramos un lapicito y un papelito allí para que nos vamos contestando. ¿Sientes dolor o cansancio muscular en la zona de la mandíbula? ¿Sí o no? ¿Frecuentemente tienes dolor de cabeza, especialmente cuando uno se levanta, que uno abre los ojos e inmediatamente dice, amanecí con dolor de cabeza? Puede ser una, un signo o un síntoma de otra enfermedad, pero puede también ser un síntoma de que toda la noche me la pasé apretando mis dientes, entonces la cabeza está tensionada. ¿Sientes hipersensibilidad dental? ¿Haces ruidos nocturnos? ¿Sientes dolor de oído? ¿Sientes dolor en el cuello? Muchas veces uno dice, pero no he hecho un mal movimiento, no me he girado de manera brusca, no he tenido un movimiento brusco, ¿por qué me duele el cuello? Y muy importante, hay signos de desgaste en tus dientes. Nosotros los podemos ver, pero también nuestro odontólogo no lo ve. Entonces ahí ya nos vamos haciendo como a la idea, yo creo que sí, tengo bruxismo en algunos momentos o en algunos eventos de mi vida. Hay varios aspectos que queremos conversarlos en este momento, teniendo en cuenta ese semáforo, porque ese semáforo es el que me va indicando a mí si yo estoy iniciando ese proceso de bruxismo, si es leve, si es moderado, si hoy ya es una situación crítica. Entonces, vamos a mirar eso multifactorial que hablamos al principio y vamos a empezar por los factores psicológicos. Sí,
o sí, yo no puedo separar las partes de mi cuerpo y decir, sí, estoy muy estresada, me tiembla las manos, me estoy comiendo las uñas, permanentemente estoy ansiosa. No, es algo general. Entonces, si yo tengo estrés, si yo tengo ansiedad, si tengo dificultades como en tramitar mis emociones, si tengo todas esas situaciones que me generan incomodidad, hay unos factores que están afectando y que muy posiblemente están generando en la noche, puede que no me dé cuenta, ya sea que mi compañero me pueda decir, mira, te estoy sintiendo que estás rechinando los dientes, que permanentemente estás haciendo como un ruido. Entonces, muchas veces esos factores psicológicos que creemos que están siendo atendidos desde una terapia psicológica o desde un antiestrés, no estoy haciendo en la noche como la tarea completa para que yo pueda bajarle un poquito a esa situación. El sueño. Definitivamente, si yo no tengo un ritual para irme a la cama, un ritual que me genere un momento de tranquilidad donde yo pueda apagar las luces, pueda retirarme de la pantalla del celular, donde yo pueda hacer unos ejercicios, pueda hacer ejercicios de respiración, una respiración consciente, donde yo prepare a mi cerebro y le diga, nos vamos a descansar, y eso va a alterar muchas veces la manera en que yo duerma. Por eso nosotros muchas veces nos levantamos y decimos, me levanté igual de cansada como me acosté, porque ese sueño no fue reparado. También tiene mucho que ver nuestro estilo de vida, cuál es nuestra alimentación. Hay alimentos que a nosotros no nos dejan dormir tranquilos. Tenemos que identificar en la noche qué consumir para poder irnos para la cama. ¿Cuál es la hora indicada para yo poder cenar e irme tranquila a la cama después de una digestión, para yo poder estar tranquila y descansar? Voy incluso a tomar también saber cuál es mi almohada, cuál es la altura de mi almohada, cómo está mi colchón, hace cuánto no lo cambio, hace cuánto no cambio esa almohada. Puedo Son situaciones de estilo de vida que yo debo de estar manejando para irme a la cama y decir, voy a descansar, o durante el día yo estoy teniendo unos comportamientos de unos estilos de vida que están favoreciendo mi descanso, que están favoreciendo mi tranquilidad. No vamos a tener espacios en nuestras etapas de vida sin ninguna dificultad. Vamos a tener dificultad, vamos a tener problemas, vamos a tener situaciones que nos van a sacar como de esa comodidad que a veces tenemos como todo resuelto. No todo está resuelto. Vamos a tener situaciones diversas que vamos a tener que aprender a manejar. Entonces, preparémonos para eso y empecémonos como a entrenar en cómo resolver esas situaciones. Pero también ese consumo de café, ese consumo de alcohol, fumar, las drogas recreativas que hoy están tan comunes, también están afectando en mi descanso, también están afectando en mi manera de estar todo el día en una postura de relajación, en una postura de salud emocional y salud física también. Hay algunos medicamentos que se están ingiriendo que nos están generando bruxismo como un efecto secundario. Hay algunos antidepresivos que generan esa condición en la noche. Entonces, algo que tenemos que tener muy claro es que todos esos factores oclusales de nuestra boca, de nuestra fonoarticulación, no es lo que más influye para nosotros tener un bruxismo. Definitivamente el bruxismo tiene un componente emocional supremamente alto, y es lo que hoy en día venimos nosotros a conversar con ustedes. Miren, unos datos curiosos, siempre hemos querido traerles como algunas estadísticas o algunos estudios que hablan de todo lo que queremos tratar con ustedes. En este caso, encontramos que no existe una edad para que aparezca el bruxismo. Solo en el momento en que tenemos dientes, ahí ya tenemos como esa otra condición que se requiere para el bruxismo. Es muy común entre los niños entre 1 y 10 años, los vemos que duermen y uno siente cuando están raspando los dientecitos, pero también entre los 25 y los 40 años es el pico máximo de incidencia, porque es esa etapa productiva, esa etapa de estrés como de la vida adulta, de que quiero producir muchísimo, tengo mil empleos, tengo mil proyectos, entonces a todos les quiero apuntar y a todo quiero hacerlo a la vez.
Y a partir de los 65 años disminuye considerablemente en los estudios que revisamos. El bruxismo de día es un poco más frecuente en las mujeres y el bruxismo nocturno incluso es igual entre los hombres y las mujeres. O sea, al inicio hablaba de que me atrevería a decir que todos tenemos en alguna etapa de nuestras vidas el bruxismo, porque es un síntoma, es un signo que demuestra que tenemos algo que no nos está dejando descansar y no nos está dejando tener un sueño reparador o una tranquilidad. Y definitivamente es de alta incidencia en estudiantes y en profesionales por esa vida productiva y por eso querer estar en todas partes, tener menos horas de sueño, estar pues como en esos ambientes tan más ruidosos. Bueno, y ahora Entonces, revisemos un poco ajá, el tema de las consecuencias. Tenemos en este momento 64 personas en esta sala y yo quisiera preguntarles a las personas que están acá si en alguna etapa de su vida han tenido bruxismo, o sea, qué tan familiarizados estamos con tener esa condición y tener ese llamado de atención a nuestra salud, porque realmente cualquier cosa que nos pase es una llamada de atención a nuestra salud. Miremos a ver qué nos cuentan. A ver quiénes aquí usan también placa actualmente. Mira, Joana Joana tiene. Jiménez sí, Ok. ujú, Bueno, ahí sin pena vayan Luz Marina poniendo. también. Súper. Vamos a mirar las No, ya, consecuencias, porque ya se llenó. no, se llenó. Yo tengo placa, pero la guardé hace como 6 meses por recomendación de una odontóloga. Entonces, ese es un tema de Ujú. mucho interés y por eso les contaba, o sea, realmente lo más bonito de crear las capacitaciones es como el abordaje integral que uno hace también para su propia salud y para su propio autocuidado. Miremos las consecuencias. Primero, acuérdense que no tenemos sino un juego de dientes. O sea, no tenemos como los tiburones dientes que salen sucesivamente. Entonces, estos dientes son un tesoro. Y el bruxismo realmente lo que hace es acabar con el esmalte. Cuando le hacen radiografías, encuentran que hay fisuras en los dientes, Fracturas. fracturas completas. Toda la partecita de la coronita se empieza a aplanar. Incluso yo me acuerdo en un estudio que me hicieron recientemente, me decía, mira cómo tienes la corona de ese diente, esa muela es la de tal edad. Entonces me pareció muy curioso porque cuando mirábamos la incidencia de las edades, esa muela de esa edad de lo que es como la que salía a los 7 años es la que está más desgastada. Me dijo, ¿qué hábitos tenía usted a esa edad? Yo le dije, vea, hice todas las competencias de comer limones con mis primos y al que menos caras hiciera. Entonces, el diente está llevado y además de eso de los hábitos, ese par de muelas están muy, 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 muy afectadas. Retracción de las encías, eso también es típico y también entonces hay que entrar a hacer los tratamientos para quitar la hipersensibilidad, que si frío, que si calor, que si caliente, bueno, que los dientes viven destemplados. Otra cosa es que nosotros tenemos aquí toda esta articulación es muy compleja, se unen huesitos, músculos y si nosotros empezamos a tener una pérdida, un desgaste en la forma en que se inserta la articulación, podemos quedarnos con la mandíbula bloqueada o abierta o no poderla cerrar, ¿cierto? No poderla abrir. Entonces hay que tener mucho cuidado. Eso puede generar también dolor crónico y ese es un tema que también hay que revisar y que todo lo exacerba el tema del bruxismo. Ahora, desde la calidad de vida lo estábamos viendo, o sea, está toda la función del sistema nervioso y de manera involuntaria se activa el reflejo de la masticación, que no tendría por qué activarse porque estamos dormidos. Entonces, eso activa nos quita como, nos saca de ese sueño profundo y daña la calidad del sueño. Entonces miren cómo todo se va encadenando. Entonces hablamos del tema del dolor de cabeza, de la fatiga. Ahora, no me diga usted, y aquí con el perdón de las que vivan de su función o de su rol como odontólogas, lo que cuestan los tratamientos odontológicos. O sea, usted pasa por esa puerta y usted ya no sabe qué va a pasar. Usted ya no sabe qué va a pasar y cuál es el presupuesto de cualquier procedimiento, ¿cierto? Entonces los dientes realmente son un tema prioritario, todo, los chequeos, las revisiones, los controles. ¿Por qué? Porque cualquier consecuencia en la boca es muy costosa y como les digo, los dientes no tenemos sino un juego de cada uno. El tema de la hipertrofia, pues también uno mismo va viendo en la expresión facial de una persona si realmente es una persona que tiene una tendencia a apretar más la mandíbula, porque
está obviamente sobreestimulando pues todos estos músculos que están acá. Ahí sería pues algo más como desde lo estético. Por eso hay un abordaje multidisciplinario desde el punto de vista, entonces si yo voy a un odontólogo me va a ver unas cosas, me va a ver lo de las encías, me va a ver el desgaste. Si yo voy donde el psicólogo, pues obviamente me puede entonces llevar a conectar con relajación. A mí me gusta mucho cuando uno hace algo por su bienestar, porque uno hace una cosa por su bienestar en una cosa y sin darse cuenta impacta muchas otras cosas. Les pongo un ejercicio, va usted donde el nutricionista y le manda a hacer ejercicio y porque mejore por las calorías, por lo que sea. Y usted empieza a hacer ejercicio y empieza a estar más motivado, más activo, más concentrado, más vital, duerme mejor. Entonces, una sola decisión de bienestar impacta todos los aspectos del bienestar de la vida. Entonces, me gusta mucho cuando nosotros nos damos cuenta de que esos pequeños actos no solamente están solucionando una cosa. Es como cuando yo compro un aceite esencial de lavanda y creí que me lo compré para una sola cosa. No, ese aceite esencial de lavanda me va a ayudar en muchas cosas. Dormir, relajar, estar con mejor actitud. Desde la fisioterapia, todo eso llegó también porque una persona muy cercana a Luisa es fonoaudióloga y se dedica a acompañar a personas que tienen temas de bruxismo y ayudar a relajar toda la articulación. Incluso Luisa me mostró unos ejercicios súper sofisticados que ella hace, que obviamente son propios de un profesional, pero entonces es muy importante también entender que hay personas que se ocupan de descontracturar toda esta zona y de volver a darle la movilidad correcta y de entrenar toda esa zona. Y desde el neurólogo, acordémonos también de todo lo que tiene que ver con apnea. Ahí existen neurofeedback, existen hoy en día muchas herramientas que nos ayudan a reentrenar todos esos temas que son del sistema nervioso. Si lo fuéramos a mirar de manera práctica, JUS no va a reemplazar las placas, JUS no va a reemplazar el psicólogo, JUS no va a reemplazar el profesional de la salud que se encargue de hacer las terapias. ¿Qué hace JUS? JUS acompaña, potencia, nos ayuda a ritualizar, nos ayuda a llevar a a nuestra cotidianidad prácticas saludables para nosotros. Entonces, imaginémonos que yo ya tengo el condicionamiento de utilizar la plaquita, la férula, ya sea de día o de noche. ¿Qué puedo hacer yo? Por más que yo me ponga la plaquita, la información que está saliendo de mi sistema nervioso, mi impulso a bruxar no va a disminuir. Lo que me está haciendo la plaquita es simplemente proteger los dientes para que no existan ese tipo de daños de los que hablábamos ahorita. Entonces, mi recomendación, cojo la cremita de lavanda, cojo una pequeña cantidad, me hago el masajito acá en la zona de la mandíbula, detrás de las orejas. Ahorita de todos modos Luza nos va a explicar unos ejercicios muy chéveres que incluso incluyen hombros, cuello, nuca. Que no tengo la cremita de lavanda en mi casa, tengo la crema de manzanilla, maravilloso, la crema de manzanilla también es un excelente vehículo y es muy noble con la piel. Estamos buscando productos que sean aptos para toda la familia. Y si yo potencio, digamos, en el día el uso de esas cremitas con un par de goticas de antiestrés o con aceitico esencial de lavanda, y en la noche lo acompaño con mi ritual del Gardenia Night, pues va a hacer mayor efecto. Estamos hablando de que sea, de ritualizar, de tomar conciencia cuando hacemos esto, lo estoy haciendo por esto, voy a estar relajado, voy a estar descontracturado, voy a liberar esta tensión, no voy a canalizar mi estrés y mi tensión en mi cuerpo, en mi mandíbula. Entonces, bueno, es un ritual fácil de implementar, es un ritual que yo puedo implementar en el niño de 3 años, en el de 5, en el adulto mayor, en el estudiante, así que es muy fácil. Ahora imaginémonos que empezamos a ir a terapia y por allá donde nuestro profesional nos aprendemos truquitos de los ejercicios que son acá para poder distensionar todos los músculos, ¿cierto? Todo lo que me enseñan de truquitos. Yo puedo llegar a mi casa y buscar mi gel de Consuelda, porque imaginémonos que ya tengo dolor, imaginémonos que ya tengo inflamación, que ya tengo tensión. Entonces puedo coger, por ejemplo, la crema de Nebro, puedo, por ejemplo, coger el gel de Consuelda. Pensamos mucho en la crema herbal, que también tiene esa consistencia untuosa y que también nos ayuda a brindar analgesia y a desinflamar. Pensábamos también de pronto en el Alpen Creme, que también tiene una consistencia muy agradable y con ellos puedo hacer esos masajes conscientes, relajar,
y brindar analgesia. Cada uno va a buscarlo desde una perspectiva distinta de acuerdo a la sintomatología que esté sintiendo, como un complemento a esa terapia o a esos ejercicios en casa que me manden. Normalmente uno va a cualquier terapia y uno queda para toda la vida con ejercicios en casa, porque normalmente eso hay que incorporarlo como hábito, porque normalmente muchas de estas cosas se vuelven recurrentes. Ahora, imaginémonos que está involucrado acá todo el tema farmacológico. Ahorita hablábamos, no, es que ya es tanto el dolor que definitivamente me tuvieron que medicar por el tema del dolor. Me tuvieron que medicar con algún antiinflamatorio. Entonces, si yo tengo un antiinflamatorio, nosotros tenemos, digamos, para dolores crónicos, el gel cremoso de Consuelda o tenemos el gel cremoso de árnica. Podríamos utilizar aceites esenciales con alto potencial desinflamatorio, como el aceite esencial de manzanilla o con alto potencial analgésico, como el óleo 31. Y ahorita estamos hablando también de que hay muchos fármacos, digamos, los fármacos que son para acompañamiento a depresión, ansiedad, algunos de los fármacos que están relacionados también con el tema del sueño, pueden en algunas ocasiones exacerbar el bruxismo. Entonces también yo puedo mirar desde mis necesidades qué hacer. Ahora, cuando cada uno empieza a conectar con su bienestar, hay cosas que uno dice, esto definitivamente me ayuda a dormir tan bien y tan relajado. Si a usted le ayuda a dormir bien y relajado, darse un beso, un bañito en la noche, qué delicia darse un baño con un baño de hiperico y bergamota, que está específicamente formulado para tener un efecto sobre el estado de ánimo. Qué maravilla, si yo ya tengo una conciencia de que respiro mal, tengo conciencia de que ronco, porque el que está a mi lado me dice que no lo dejé dormir, si tengo conciencia de que se me tapa fácilmente la nariz, que tengo alergias respiratorias y se me tapa la nariz en la noche. Ojo, ahí entonces que empezar a ritualizar el uso de toda la línea de cuidado respiratorio, el Eucasol, la crema de tomillo, todo lo que potencie un buen descanso y una buena relajación para que no se active esa función de manera involuntaria en mí, va a ser necesario. Y una de las soluciones, también hay otras, pero ya no quisimos alargar más la charla, que es el tema del Botox. Recuerden que esa toxina tiene un tiempo. Esa duración más o menos de esa toxina en el cuerpo es más o menos de unos 4 meses. O sea, tampoco está entrando a corregir el origen, ¿cierto? Lo que me está sucediendo dentro de mí. Entonces, así yo haya recurrido a esa condición porque ya es un tema crónico y me tuve que ir a poner la toxina botulínica, acompañarlo de ese ritual que les hablábamos ahorita, de la crema de lavanda, del antiestrés y empezar a hacer esa aplicación. No, que lo mío es de día y de noche, pues aplícalo de día y noche. No, que lo mío es solo de noche. Bueno, sin embargo, yo les digo, por experiencia propia, acompañar cada día con la aplicación 2 o 3 veces al día del antiestrés marca la diferencia en muchos Ujú, aspectos. Nosotros vivimos retados por todo, por las tensiones personales, familiares, los hijos, laborales. O sea, nosotros no solamente estamos ujú. lidiando con el chasquido de los dientes en la noche. Por eso les digo que solo una acción de bienestar impacta miles de aspectos de nuestra vida. Sigamos, Luz. Bueno, queremos entonces, yo de Beatriz quiero retomar dos cositas rápidamente y es lo que ella hacía énfasis en el Botox y en la placa. Con eso no vamos a desaparecer nuestro bruxismo. Entonces, ese es otro aprendizaje que yo quiero que todos nos llevemos. O sea, sí o sí tenemos que tener unos hábitos de salud, unos hábitos de bienestar. Tengo que hacerme responsable de la noche que voy a tener o del día que voy a tener y tengo que serme responsable de la manera como voy a asumir el vivir y el tener las situaciones. Entonces, eso es algo que yo quiero que tengamos muy presente. Y segundo, tenemos unos ejercicios en este momento que son unos ejercicios sencillos, unos ejercicios que no van a ser invasivos, unos ejercicios que muy probablemente sean los primeritos cuando lleguemos a un fisioterapeuta o a un fonoaudiólogo, que son las personas que hoy están haciendo esos ejercicios para poder mejorar y distensionar un poco esta parte acá de oral. Entonces, vamos a arrancar y vamos a tener estos ejercicios supremamente presentes. Ustedes saben que una vez terminemos nuestro taller, les vamos a compartir esta presentación y estas memorias para que los tengamos al ladito del nochero. Así como en el nochero siempre debemos tener nuestro antiestrés, nuestra gardenia.
nuestra crema de lavanda, porque yo siento que serían como, así como el agüita que tenemos porque nos levantamos deshidrataditos y ya aprendimos que toda una noche sin nada de hidratación, lo primero que debemos hacer es tomarnos un vasito con agua. Así mismo, debemos de tener nuestros productos para tener bienestar. Entonces, la idea es, primero que todo, les vamos a pedir que hagamos unos ejercicios, que tengamos un aceite esencial siempre como nuestro aliado, que nos ayude a poder tener como ese momento de conciencia, como ese momento de descanso, que nosotros podamos respirar de manera consciente. ¿Qué significa eso? Que yo voy a hacer un pare, que yo voy a abrir mi aceite esencial y que yo voy a hacer una respiración. Y aquí les vamos a proponer una respiración muy sencilla: inhalar en 4 tiempos, sostener en 2 y exhalar en 6 tiempos. Lo más importante es que la inhalación sea un poco más corta que la exhalación y que hagamos un pare. ¿Por qué? Porque de esa manera, cuando yo estoy consciente que voy a hacer mi inhalación en 4 momentos, en que voy a parar y que mentalmente estoy pensando en esos 2 segundos que voy a sostener mi respiración y voy a exhalar de manera lenta, yo la estoy controlando. O sea, yo estoy diciéndole a mis revoluciones, vamos bajando. Así como cuando uno termina la yoga o el ejercicio que está haciendo, ya los últimos ejercicios son los que nos invitan a bajar un poco y a irnos preparando. Entonces, vamos a poner un aroma. Siempre les hemos recomendado el antiestrés y el aceite de lavanda. Yo siento que estos son como de esos botiquines importantes que nosotros todos debemos de tener y que si pudiéramos preguntar acá, sabemos que la mayoría los tenemos, el antiestrés y el aceite de lavanda. La vamos a inhalar y lo vamos a inhalar y vamos a hacer los ejercicios. Ojalá repetirlos unas 5 veces. Ya en la cama, ya estoy sentadita, ya apagué el celular, ya estoy concentrada en irme a dormir. Entonces, muy, muy, muy atentos en que no me lo vaya a aplicar en una zona donde no me genere bienestar, o sea, no está muy cerca a los ojos para que mis ojos no se irriten, no me lo voy a poner en la nariz entera, no me lo voy a poner en la boca. Juice nunca recomienda que los aceites esenciales sean para ingerir. Nosotros tenemos una vía grandísima que es nuestra piel por donde se absorben todos los aceites esenciales y nuestro olfato, el que llega directamente a nuestro sistema límbico y ahí hace toda esa magia que les hemos contado. Entonces, necesitamos también programarme. O sea, pensemos que nosotros somos los responsables, amos y señores de nuestro cerebro. Y si somos amos y señores de nuestro cerebro, tenemos como esa fortaleza de permitir qué me va a afectar y qué no me va a afectar. Entonces, bueno, vamos a bajar la guardia, nos vamos a ir a descansar y lo más importante es tener ya como la disposición para empezar a hacer unos ejercicios que van directamente a una posición de descanso de mi mandíbula. Siempre debo tenerlo consciente y no solamente antes de acostarme, cuando estoy manejando, cuando estoy haciendo algo como algo que yo haga desde la rutina, que no tengo que pensarlo, estoy haciendo un tinto, estoy barriendo, estoy haciendo algo en mi casa, estoy haciendo una vuelta, estoy saliendo. Entonces, esto lo puedo hacer siempre. Yo puedo tener como la conciencia de que mis labios deben estar cerrados suavemente. No tengo que apretarlos. Si yo estoy apretando mis labios, yo inmediatamente tengo que tomar conciencia que mis labios no deben de estar cerrados bruscamente, sino de una manera tranquila. Mis dientes no tienen que estar juntos. O sea, yo tengo que ser consciente porque en algunos momentos que estamos en tensión, todos en la medida en que nos vamos conociendo, vamos identificando cuando un momento no nos está gustando, cuando una conversación nos está sacando de ese confort. Y uno de los que más hacemos es apretar nuestros dientes. Ser muy conscientes de que la lengua debe estar descansada en el paladar superior, no está empujando a nada, está tranquila, los hombros siempre tienen que estar abajo y repetirme que la postura correcta es mis labios están juntos, mis dientes separados y mi lengua en reposo. Eso me da a mí la indicación de que yo estoy relajada y que no solamente estoy relajada,
sino que yo no puedo relajar un músculo diferente. Entonces, si yo tengo una tensión, a mí mi tensión se me puede ver en otros músculos más que en Mm. otros, pero toda estoy tensionada. Entonces, en la mandíbula muchas veces identifico cuando tengo esa postura tensionadita, entonces ese ejercicio es clave para estar. El tercero que les vamos a proponer es un masaje externo en los maceteros. ¿Dónde quedan los maceteros? Ese músculo que cuando nosotros apretamos los dientes se tensiona, ese es el macetero. Entonces, en el macetero, ¿qué vamos a hacer? Vamos a aplicar una cantidad pequeña de una de las cremas que nosotros más confiamos porque lo vamos a aplicar en nuestro rostro. Entonces, que me gusta es que hacerlo con la crema de noche, ya Mm. me voy terminando mi ritual de irme a dormir y me apliqué mi crema de noche, mi crema 24 horas, lo puedo hacer con ella. Pero que si yo confío en esta, como yo, que la tengo al lado de mi nochero, para mí la lavanda, yo soy Para mí también. consumidora fiel de la lavanda. Además en los pies, yo siempre les he dicho, yo me he hecho en los pies la lavanda y los piecitos son como piecitos de bebé. Entonces me aplico un poquito de la crema, pequeña cantidad. Entonces esto quiere decir que no tenemos que tener la lavanda, porque podemos tener también la Alpencrem, que es la Multitax, que sirve para nuestra carita. Pero es que resulta que yo ya estoy sintiendo dolor, a mí me duele y nosotros nos consultan personas que les duele la mandíbula. Entonces la perfecta es la crema herbal de W31 porque nos va a ayudar, porque esa analgesia nos va a ayudar a quitar el dolor. Entonces, aplicamos un poquitico de la crema, ubicamos los dedos en la mejilla, no dentro de la boca, y vamos a hacer masajes circulares durante 40 segunditos, un minutico. Los podemos hacer simultáneamente en los dos lados. Estos masajes con la crema de lavanda, en este momento que yo me la estoy haciendo con la crema de lavanda, me va a ayudar porque la lavanda me tranquiliza, la lavanda me relaja y la lavanda es supremamente cómoda para nuestra carita también. Entonces no tengo ningún problema. ¿Qué tengo que tener presente? No lo debo hacer muy fuerte, no me debe causar dolor. En el momento en que yo me toque y hay un dolor, sí o sí, yo tengo que consultar con un especialista. ¿Por dónde arrancar? Y lo decía ahorita Beatriz. Vamos a donde el odontólogo para que identifique cuáles son esos movimientos que yo estoy haciendo permanentemente con mi cavidad oral que me está generando dolor, me está traqueando, me está crujiendo y me siento como descajadita. Ahí necesito un acompañamiento del profesional de odontología y él muy probablemente te va a remitir a fisio o a fono para que te ayuden con los masajes adecuados y con los ejercicios adecuados. Entonces, este me va a ayudar a liberar como toda esa tensión en la mandíbula, que es donde más se queda ahí pegadita. Vamos a hacer también unos masajes en sienes por descarga de tensión. ¿Qué pasa cuando uno muchas veces encuentra una persona que con solo uno mirarle su carita, inmediatamente entiende que tiene una tensión, tiene una preocupación y uno dice, ¿qué te pasa? No nos dijo nada, no abrió la boca, pero nosotros vimos ya como su expresión aquí en el cuello, la frente, en las sienes, que inmediatamente nosotros nos damos cuenta de eso. Vamos a colocar entonces las yemas de los dedos en las sienes y vamos a hacer círculos durante un minuto. Y en estos círculos los vamos a ir acompañando de respiraciones. Ideal que cerremos los ojos, que empecemos a hacer esa respiración que aprendimos adelante, pero también hay muchas otras respiraciones conscientes que nos ayudan como a ubicarnos. Y así vamos descargando toda la tensión, no solamente de nuestra mandíbula, sino también de nuestra cara. Estos círculos pueden ser hacia la derecha y devolvernos hacia la izquierda, pero tienen que ser lentos. O sea, no es porque yo quiero salir de esta tarea rápida. O sea, nosotros no nos tenemos que engañar porque el cerebro puede estar diciendo una cosa, pero nuestro cuerpo está diciendo otra totalmente distinta. Con esto vamos a ayudar a relajar las cejas, la frente, la mandíbula. Cuando las sienes duelen, muchas veces la mandíbula lleva horas trabajando en silencio. Entonces no se nos olvide que
todos los músculos de nuestra cara están comunicados los unos con los otros. Entonces, tiene que ser que yo esté aquí en una tensión, pero no es solamente porque la tensión está aquí, porque es que llevo pensando en este problema toda una noche. No, la tensión ha sido en toda mi cara. Este es un ejercicio que muchas veces nos lo hacen hacer como en odontología, porque es muy diciente. O sea, la mandíbula, en la medida en que yo tenga un movimiento inadecuado de la mandíbula, ese va a afectar mi tensión, va a afectar mucho. Miren, en los niños pequeños es muy importante estar atento a si duerme con la boca abierta, si es un respirador oral, así chasquea mucho sus dientecitos, porque lo que nos decía Beatriz, sí o sí vamos malformando toda esta parte, además porque están en una etapa de formación y uno muchas veces ve a un niño o una niña con una quijada mucho más larguita, y uno dice, aquí se necesita una intervención pronta, porque la niña o el niño, mientras está durmiendo, está haciendo un movimiento inadecuado, que está haciendo un mal movimiento, una malformación en su mandíbula. Entonces, ayudémonos con un espejo, abramos la boca y la cerramos de manera lento. Y nuestra mandíbula debe bajar recto, no debe sonar, no nos debe doler. Vea, si nos duele, si hay un chasquido como un sonido, es una alerta y debemos consultar. ¿Listo? Estos ejercicios de apertura controlada nos ayudan para mejorar la función de la mandíbula y reducir como esos trastornos mandibulares. O sea, este es un síntoma muy importante para que tengamos en cuenta y le podemos decir a los niños, mira, abramos la cara, abramos la boca y cerremos para que podamos identificar que baja verticalmente nuestra mandíbula. Entonces nos ayuda a relajar y alinear los movimientos de la mandíbula. El sexto ejercicio, y que lo hablábamos ahorita, es que definitivamente somos toda una suma de muchos músculos que no paran y arrancan otros, sino que todos están comunicados. Nosotros somos un sistema hermoso que tenemos una comunicación permanente. Por eso yo les decía ahorita, por ejemplo, hacernos masajes en los pies no solamente nos van a ayudar a tener unos pies frescos, lisitos, bonitos. No, el masaje en los pies nos ayuda a relajarnos completamente antes de irnos a dormir. Entonces es una práctica que debemos asumir, pero también cuando nosotros tenemos como esa tensión, como ese estrés, ayudémonos con cómo descargar nuestro cuello y nuestros hombros. La voy a hacer nuevamente con la lavanda porque ya les conté que soy una enamorada de la lavanda, pero también es perfecta la crema de enebro. O sea, la crema de enebro para hacer todo el proceso de distensión muscular, esta es la perfecta, porque nos ayuda, nos da un calorcito suave y nos va a ayudar. Y si tenemos dolor, sí o sí le debemos poner las goticas de óleo 31 para que nos ayude con la analgesia que tiene el poder de este óleo 31. Vamos entonces a aplicarlo en el cuello y en los hombros. Entonces, cada uno elige la crema que tenga en su casa. Ya sabe que muy probablemente le vamos a tener que poner goticas de óleo 31. Vamos a hacer movimientos descendentes. ¿Cómo son los movimientos? Desde la base del cráneo hacia los hombros. Y luego subir y bajar y hacerlo. No necesitamos a nadie para que nos los haga. Pues si tenemos quien nos los haga, maravilloso. Pero solitas no los podemos hacer o solitos no los podemos hacer. Es tenerlo al lado. Si no tenemos la cremita al lado, el óleo a veces se nos va a olvidar y no vamos a dormir como queremos. Entonces vamos a hacer círculos suaves hacia atrás y hacia adelante, porque quiero que sepan algo que hemos repetido mucho. El bruxismo no es solamente un asunto de boca, el bruxismo es una tensión general y nuestra tensión y nuestro estrés la cargamos en los hombros y la cargamos en nuestro cuello y la cargamos en nuestra postura. Por eso tenemos a veces Incluso ahí se me ocurre mucho los cojincitos que con existen de calorcito. calorcito Ajá. o incluso algunos masajeadores que existen también como mecánicos, ¿cierto? Es encontrar el momento, pues,
pero sí me parece que ahí hay muchas cosas que potencian ese momento de relajación. este momento de relajación. Y ya saben, con la crema de manzanilla es perfecto, con la crema de lavanda es perfecto, con la crema de enebro es perfecto, con la crema de alpencrén es perfecto. O sea, todas son supremamente bondadosas con nuestra piel y no vamos a tener ninguna dificultad que digamos. Entonces, este masaje suave nos va a ayudar para descargar la tensión, nos va a ayudar para también ayudar, porque es que quien está sosteniendo nuestra mandíbula es nuestro cuello y nuestros hombros. Entonces, eso nos va a ayudar a tener siempre como un cuello relajado y le va a ayudar a la mandíbula. Hagamos el séptimo. El séptimo ejercicio es un ejercicio que muchas veces lo hacemos solo en nuestras clases de yoga o en nuestras Mm. clases de... Y es un ejercicio para hacerlo todas las noches. Sencillo. O sea, vamos a inclinar nuestra cabeza suavemente hacia un lado, nos vamos a quedar unos 10, 15 segundos. Hacia el otro lado, volvemos al centro y lo hacemos hacia el otro lado. También vamos a mirar hacia abajo, el mentón debe pegar contra el pecho y la idea es que lo hagamos despacio, con una respiración tranquila, porque no queremos tener ni algún dolor ni ningún movimiento fuerte. Acuérdense que quien más nos ama a nosotros debemos ser nosotros mismos. Entonces, cuando hacemos un ejercicio tranquilo, un ejercicio que nos ayuda a estar relajado, no tiene por qué ser de movimiento fuerte. Entonces, este ejercicio tan sencillo que hacemos suavemente nos va a ayudar a liberar la tensión en el cuello y en la mandíbula. Entonces, es un ejercicio de hacerlo. Vamos en el metro, hagámoslo. Vamos caminando, hagámoslo. En cualquier momento lo vamos a hacer. Y si lo podemos complementar con los masajes y con la crema, es maravilloso. ¿Cómo vamos a hacer entonces ese cierre? Y lo conversamos al principio de nuestra charla. Nosotros somos los que programamos nuestro cerebro. No que aquel me dijo y es que me dolió mucho. Nos pueden decir muchas cosas, pero yo soy la que recibo la información y la que le hago el filtro a la información. No me va a afectar, estaba en un mal momento o esta situación no depende de mí, no tengo que hacer. O sea, esperemos a ver qué ocurre. Lo que esté en mi mano lo resuelvo, pero lo que no dependa de mí, no me lo tengo que llevar a la cama porque yo tengo que ir a descansar. Entonces vamos a lograr programar nuestro cerebro y vamos a decirle todas las noches, cuando tenemos estas épocas de bruxismo, mis dientes no necesitan tocarse, mi mandíbula puede descansar, mi cuerpo puede soltar. Algo que le dé yo la instrucción que vamos es a descansar, vamos a dormir, siempre respirando profundo. O sea, si yo le doy la respiración para nosotros es el mejor vehículo que le pueda dar información a mi cuerpo donde yo le diga, voy a estar tranquila, esto lo voy a manejar, esto lo voy a atender como lo tenga que atender, no le voy a poner más tonalidades diferentes a las que con las que ya viene, porque esto lo que hace es que yo pueda tranquilizarme, conectarme con la tarea que voy a hacer en este caso, irme a dormir y tratar de que ese estrés no me vaya a afectar. Entonces, hacer un bonito cierre, descansar, ya me voy a ir a dormir, ya voy a cerrar los ojos, me aplico mi Gardenia Night o me aplico mi antiestrés, mi lavanda, pongo mi difusor y me acuesto a dormir. O sea, sí podemos tener una rutina que nos haga pasar una buena noche y que nos levantemos descansados, reparados para enfrentar lo que venga y atender todas las situaciones con un mejor estado emocional, que a veces, muchas veces uno cree que es la reacción como desmedida que agravó una situación que no tenía que ser más grave. Pero si yo estoy tranquila, si me levanté tranquila, si me levanté descansada, voy a intervenir todo lo que me pase en el día con una actitud diferente. Vamos, Beatriz, esto lo que nos está invitando es que nosotros tenemos el control. Y lo que les queremos decir a ustedes es que además de que nosotros tener el control de poder reprogramar nuestro cerebro, con ellos tenemos una cantidad de productos que nos van a ayudar a estar en ese
momento de tranquilidad, en ese momento de paz que necesitamos, que definitivamente es la causante hoy de muchas enfermedades y de muchos otros síntomas, como es el bruxismo, que fue nuestro tema del día de hoy, que no es una enfermedad como lo vimos, pero que sí puede alterar y generar muchas otras afecciones en nuestro cuerpo. Entonces los invitamos a hacer los ejercicios, se los vamos a compartir con la persona que lo invitó a esta charla. Vamos a compartir enseguida el PDF de la presentación donde están todos los ejercicios y en unos momenticos la grabación, porque a veces la queremos volver a ver, la queremos compartir con esa hija o con ese esposo que también está teniendo esta condición y que no se pudo conectar hoy. Bueno, Beatriz, creo Luza, que hasta nos acá. preguntan ahí que alguna persona se quedó con la duda de cómo utilizar el aceite esencial cuando lo utiliza ahí puro, como para relajarse. Entonces, no sé si Bueno, tienes lo ahí más, como la gotica. sí, vamos, nosotros tenemos varias indicaciones. Primero, si me preguntan a mí, yo creería que un difusor es importantísimo tener en nuestra habitación, y en la habitación de todo, o sea, habitación. Y tenemos tenemos es que estoy abriendo aquí, espérate que me traje uno sin abrir. Voy a hacer el ejercicio con el antiestrés. Entonces, el antiestrés, dejo caer dos goticas en mi manito, cojo con mi dedo, me aplico detrás de las orejas, me aplico arriba de mi sien, que no me vaya a tocar mis ojitos, froto mis manos, que me lleguen aquí hasta la muñeca y hago una respiración consciente. Esa respiración que les enseñamos 4, 2, 6, la voy a hacer 5 veces. El hecho de que yo tenga esa respiración consciente en que me esté dando ese regalo, me esté poniendo en mis manos un aceite esencial, en este caso antiestrés, que tiene 15 aceites esenciales para relajarme, eso va a ayudar a que entre por mis fosas nasales, llegue a mi cerebro, entre a mi sistema límbico y haga la tarea y me tranquilice. La respiración y la aromaterapia son mágicas para buscar nosotros ese foco y esa tranquilidad que estamos buscando. Entonces, un aceite esencial, un antiestrés, para mí es indispensable en nuestra cartera, en el difusor, tenerlo en todas partes porque la aromaterapia de bolsillo para nosotros es maravillosa. Coges un cleanercito, le echas 2 goticas y lo puedes guardar porque lo vuelves y lo sacas en el momento que lo necesites y es perfecto porque ahí está el aroma. Entonces, Así es. espero que haya sido clara con la información de cómo hacer consciente Bueno, la muchas aromaterapia. personas pidieron en el chat que querían tener la información. A quien los haya invitado, el consultor, la consultora, el líder, a esa persona le dicen, ay, apenas tengas el PDF, apenas tengas la grabación, me lo pasas. Y bueno, en un momentico estará disponible todo. Bueno, muchas gracias por todo lo que fueron aportando, por contarnos de sus procesos, de las decisiones que han tomado y esperamos que todo esto que les compartimos hoy les sume a su calidad de vida y que apenas empiecen a implementar todo esto, nos den los testimonios. Me funcionó la crema de lavanda, me funcionó la rutina, me funcionó la respiración, amé el antiestrés y que entre todos sigamos construyendo toda esta cultura de autocuidado y bienestar. Luza, muchas gracias por todo, por el apoyo para hacer toda esta charla y a ustedes muchas felicitaciones por priorizarse y estar aquí presentes. Alcanzamos a hacer casi 70 personas hoy en la mañana, o sea que eso me parece muy positivo, un tema muy ganador. Chao. A ti mil gracias, Beatriz. Un feliz día, un feliz sábado para todos y todas. Feliz sábado.